¿Qué íbamos a quedar? Ganamos 2-1. Pase, pase.